Tere kõigile! Minu nimi on Jaibom Shaw. Olen majandusteadlane ja töötan OECD-s. Ja täna räägin kahanemisest maakasutuse ruumilise planeerimise võtmes. Kõigepealt toon välja mõned maakasutuse trendid, suundumused Eestis. Enne kui me alustame, siis ma sooviksin välja tuua Eesti rahvastiku vähenemise trendi. Ja see graafik on võetud Eesti riikliku planeeringu pealt ja alates 1991. aastast on Eesti rahvastik vähenenud 15% võrra, nagu Lamia ka välja tõi. Ja kõik andmed on pärit OECD-lt, Eurostaatilt või Eesti statistikaametilt ja kõik need näitavad, et kahanemine jätkub. Ja vaatamata sellele, et rahvastik väheneb, on Eesti sellegi poolest nii-öelda väljapoole kasvamas. Osa sellest on loomulik, näiteks seotud majanduskasvuga, mille tõttu on suurem vajadus ka parema taristu järele, aga sellegi poolest ei selgita see kõiki mustad, mida me Eestis näeme. See tähendab seda, et maakasutus muutub aina ebatõhusemaks. Eestis oli kogu hoonestatud ala suurenemine 11% võrra märgatav, samas kui rahvastik vähenes 5% võrra. Ja kui vaadata nüüd OECD riike, hoonestatud ala inimese kohta muutuste mõttes, siis Eesti on 6. kohal. Ja see suundumus on veelgi märgatavam siis, kui me vaatame neid asustusmustreid. Viimase 12 aasta jooksul on umbes 30% võrra suurenenud nende rahvastikuruutude asustatus, mis on linnapiirkondade lähedal. Ja 91% uutest rahvastikuruutudest on sellised, kus elab vähem kui 5 inimest. Ja uued võrgustikud on siin kaardil välja toodud punase kaardiga ja ainult 1,8% Eesti rahvastikust, täpsemalt 24 000 elab nendes uutes ruutudes. Ja koos rahvastiku vähenemisega peab Eesti ohjama ka maaarendust, maakasutust, mis tulevikus saab kasutada aina vähem vahendeid. Oluline asi, mida siin kohal rõhutada, on see, et see nõndanimetatud väljapoole kasv ei ole seotud kohaliku nõudlusega. Maakonna tasandil ei ole hoonestatud ala seotud rahvastiku muutustega. Ja Harju maakond oli ainus, kus nii rahvastik suurenes kui ka hoonestatud ala suurenes. Protsentide mõttes näete, et peaaegu kõikides maakondades on hoonestatud ala enam-vähem võrdselt suurenenud 7-10% võrra. Sellegi poolest me näeme, et ka sellistes maakondades nagu Ida-Viru kui ka Viljandi on rahvastik vähenenud 20% võrra, kuid hoonestatud ala suurenenud 10% võrra. Ja teised maakonnad on sarnases olukorras. Veel üks oluline tähelepanelik on see, et ruumiline polariseerumine Eestis suureneb eri valdkondades. See kaart näitab seda, kuidas on rahvastik muutunud ühe ruutkilomeetrise rahvastikuruudu mõttes. Need sinised on sellised, kus rahvastik suurenes 2006. ja 2018. aasta vahel 50% võrra või rohkem ja punased on need, kus ta vähenes 50% võrra või rohkem. Ja te näete, et rahvastik on kõige rohkem suurenenud Harjumaal ja Tartumaal. Ja need on funktsionaalsed piirkonnad ka maakonna lõikes ja te näete ka seda, et ülejäänud riigist eriti kaugemad piirkonnad on märkimisväärselt rahvastikku kaotanud.
Ja me näeme seda, et valglinnastumine ja maapiirkondade rahvastiku vähenemine on Eestis käsi käes käinud. See polariseerumine on viinud ka selleni, et maa hind on väga ebavõrdne. Elama maa hind maapiirkondade oma kohalikes omavalitsustes on 6% suurem kui mujal ja linnapiirkondades on elamamaa hinnad umbes 6 korda kõrgemad kui maa kohalikes omavalitsustes ja me ei räägi siin kohal ainult kinnisvara hindadest. Ebavõrdsus on Eestis teistest OECD riikidest märgatavam ka näiteks maksutulu laekumise mõttes. Rahvastiku vähenemise ja polariseerumise üks tulemusi on ka kehv elamufond, mis on vana ja energiamõttes ebatõhus, eriti kaugemates maapiirkondades. Ja te näete, et paljudes maakondades, mis on maapiirkondades, ehitati 30% või enam elamufondist enne teist maailmasõda. 25% Eesti elamutest on praegu tühjad ja see protsent on tegelikult maapiirkondades ja kaugemates piirkondades veelgi suurem, 30% ja rohkem on tühjad. Ja selle tulemusena on ka elamu turul valitsev ebavõrdsus muutnud inimeste jaoks piirkondade vahelise kolimise keerulisemaks. Veel üks oluline tegur, mis jäätakse tihti kahe silma vahele, on elamute energia ebatõhusus. Hajaahustus tähendab, et eramuid on rohkem, nad paiknevad üksteisest kaugemal ja energiat tarbitakse ühe ruutmeetri kohta rohkem. Eesti on esimesel kohal OECD riikidest, kui rääkida elamu energiate tarbimisest, kus 32% eramutest tarbib kogu elektri tarbimist. See võib olla seotud ka kogu elamufondiga. Kui panna see kokku transpordisektoriga, siis on Eesti OECD riikidest 6. Kohal kogu tarbimisest. Need kaks moodustavad 65%. Lisaks sellele tarbivad transpordi ja elamu sektor ebaproportsionaalselt palju energiat ja Eestis kuulub energiatootmiseks palju rohkem ka süsiniku, sellepärast, et jätkuvalt kasutatakse palju põlevkivi ja see on ka üks põhjuseid, miks Eesti on OECD riikidest üks kõige nii-öelda süsiniku intensiivsemaid piirkondi. Järgmisena räägin ka Eesti ruumilise planeerimise raamistikust. Eesti planeerimissüsteem on hierarhiline, see algab siis üleriigilisest planeeringust ja vaatab siin järgnevaid erinevaid planeerimispoliitikaid. Kohalikud maakonnatasandi ja kohaliku tasandi detailplaanid on peamised vahendid, mida kohalikud omavalitsused planeerimise puhul kasutavad. Detailplaneerid on kõige madalamal tasandil ja selle alusel antakse välja ehituslube ja muid ehitustingimusi. Eesti üks hinnang on see, et siin on erinevaid regionaaltasandi plaanide, see on nagu lapidekk. Üks põhi on see, et maakonna planeering ei ole piisavalt sisuga täidetud. Need plaanid tihti ei puuduta olulisi valdkondi nagu tervishoidu, haridus, majandusarengud, vähemalt mitte otseselt. Ja selle tulemusena on planeerimine, üldplaneeringute tegemine ei arvesta sotsiaalmajanduslikke teemasid, mis on tegelikult seotud kuid mitte arvestatud kohaliku omavalitsuse tegevusega. Need on täiesti lahus kõikidest muudest raamistikest. Hiljutine planeerimisseadus ei luba enam maakondadel kinnitada eraldi projekte, mis ületavad maakonna piire, see tuleb teha riiklikus üldplaneeringus. Kohalikud plaanid
kohaliku planeeringut ei tehtud nõukogude ajal. See tuli alles pärast iseseisvuse taassaavutamist 1991. aastal. See planeeringuseadus loodi 1995. aastal, seda on peale seda oluliselt muudetud. Selle tulemusena kohalikud omavalitsused ja maakonnad alles kohanevad nende muutustega. Praegusel hetkel kohalikud planeeringud on raskustes planeeringute tegemisega ja populatsiooni muutuste arvestamisega. Nagu me näeme, detailplaanid, mis on madalamal tasandil, plaanid, mis lihtsalt viivad ellu kõrgema tasandi plaane, aga need pigem ületavad või elavad täiesti oma elu maakonna plaanides, sest seal on arendajad ja erahuvid palju kõrgemad. Tihti leitakse, et need plaanid on liiga keerulised, liiga aega nõudvad ja see, et maakonnad või omavalitsused annavad selle töö konsultantidele. Tihti juhtub aga nii, et kohalik omavalitsus astub tagasi oma juhtrollist planeeringu koostamisel ja see tähendab ja jätab planeerimise protsessi nendele konsultantidele. See omakorda panustab nende arengu mustrite tekkimisele, mida me täna näeme. Ja viimane tähelepanek on see, et juriidiline raamistik julgustab haja arengut ja samamoodi on õiguslikud juriidilised küsimused, mille tõttu tühjade majade lammutamine ei ole sugugi lihtne. Eesti on üks väheseid riike, kus ei ole võimalik natsionaliseerida hoone sellepärast, et see on üldhuvi jaoks oluline. Teised naaberriigid nagu Läti, Soome, Poola, nendel taolised klausid on olemas. Kortermajad peavad olema vähemalt 50% ulatuses tühjad selleks, et toimuks sundvõõrandamine. Muidu see ei olegi võimalik, see on probleem sellepärast, et enamik majasid, mis tühjaks on jäänud, on pigem individuaalelamud. Nende puhul sundvõõrandamist ei saa üldse rakendada. Omavalitsused maksukogumisel võtavad kõige kõrgema maksu määra selleks, et oma vahendeid saada, aga kuna maksustav maaväärtus on ebareaalselt madal, siis ei teki selles ka maksutasa. Maapiirkonnad saavad vabastuse 2 hektari ulatuses, linnades ja asulates see on ainult 0,15 hektarit. Ei ole võimalik ka esitada nõudeid arendajatele ja maaomanikele selleks, et nad arendaksid ka näiteks infrastruktuuri. Millised on siis soovitused? Kõige olulisem on see, et maa kasutus tuleb vähendada ja intensiivistada. Need tabelid näitavad, kuidas maa kasutus on selgelt seotud nii suuremate kuludega teenuste osutamisel kui ka kasvuhoonegaaside loomisel. Seetõttu on vaja kulusid vähendada või kulude tõusmisega tegeleda palju laiemas ulatuses. On hästi keeruline teenuseid osutada hajaasutusalasid, sellepärast, et on palju rohkem kulutusi vaja teha selleks, et see teenus üldse inimesteni jõuda. Olulisem on veel keskkonnamure. Seda on kirjanduses suuresti dokumenteeritud. Süsiniku heitmed. See on üks peamisel põhjuseid bioloogilise mitmekesisuse kadumisel. Ja see on eriti Eesti puhul, sest praeguliselt kogu maa on kasutusse võetud. Maakasutuse vähendamine ja mustrite tõhusamaks muutmine peaksid kohalikud planeeringud olema juhitud kohalikult tasandil. Nad peavad arvestama elanikkonna trende ja majanduslike võimalusid. OECD-s on paljud riigid, kes kasutavad nii motivatsiooni kui määrusi selleks, et vähendada maa kasutust ja muuta üldplaneeringut, see on osutunud väga efektiivseks.
detailplaneering ei saa muuta kohaliku maakonnaplaneeringut, nii nagu ta seda praegu teeb. Ja planeeringud peavad vabanema erahuvidest. Kohalik plaan peab olema piisavalt paindlik selleks, et võtta arvesse demograafilisi trende ja majanduslike võimalusi. Arvestades, kui lühike on munitsipaaltasandi planeerimise kogemus, peab keskvalitsus andma abi oskuste parandamisega, võimekuse parandamised selleks, et näiteks, et oleks planeeringuala spetsialiste, keda on võimalik omavalitsustel kasutada. Regionaalse planeeringu laiendamine, see parandab poliitikate kokkulangevust, ministeriumite vahelist koostööd, mis on vajalik selleks, et teenuse osutamise kulusid maha tuua ja parandada majanduslikku tasuvust. Maakonna arenguplaan peab olema selgem ja see Need raamistikud tuleb täpsemaks muuta. Oluline on ka see, et muuhulga arengustrateegiad koos teiste regionaalsete raamistikega tuleb ellu viia regionaalplaani süsteemi sees. Arvestades, et maakonnaplaanid, mis ületavad maakonnapiire, ei kuulu nende alla, need on väga-väga olulised ja see peab paranema ühistöös, kus on võimalik väletada ka kulusid. Maamaksu reformimine on samuti oluline selleks, et soodustada maa arengut. Seadusnõuete leevendamine, mis annaks omavalitsustele rohkem autonoomiat. Maamaks ei tohiks soodustada hajaasutust ning ühe pere elamute loomist pigem soodustada tihedamat kooselamist. Täiendav raha, mis maamaksust kogutakse, peaks parandada nende piirkondade võimalust osutada teenuseid. Kõik need vajadused, mis on kokku pandud, peaksid suurendama ka maa väärtuse arusaamist. Ja lõpuks seos lammutamise ja renoveerimisprojektide seos ruumilise planeerimisega. See on alles algfaasides, seda on rakendatud tükkhaaval ja need projektid tuleb ellu viia palju laiemas ulatuses, ruumilise planeerimise raames, kohalikul ja maakonnatasandil. Rõhk tuleb panna sellele, et kahanemine toimuks väljaspool sisse poole. Maakonnakeskused tuleks remodelleerida. Head näited on näiteks Saksamaal, kus alustati kahanemisele reageerimisega Ida-Saksamaal. Võõrandamisseadust tuleb samuti kohandada ja peab olema võimalik võõrandada ka paarismaju. Kui võõrandamine on keeruline, siis seda võib täiendada teised meetmed, nagu näiteks maakasutuse kohandamine. See toob kasutusse tagasi maatükid tänu sellele, et infrastruktuur on muutunud ja toob maa avaliku kasutusse tagasi. Suur aitäh minu presentatsiooni kuulamise eest ja ootan huviga meie järgnevaid arutelusid. Suur aitäh!